K'momaj junk'ol b'eeb'l tunju wuqu' kawoq. A'ye xjal matxi' tz'o'k u vacuna ki'j nchi qanlaj qa ok txel ka'yin kib' maqa lay. Oki txel ka'yin kib' maske toktl u vacuna ki'j. Qu'n tojxi tkab' vacuna kletiliya. Aj tok tvacunaya ok kletila, kletil o juntl xjal tu'na ex kletil u tkojb'ila. Qu'mtzun il ti'j tu'n txi tka'yina tchwinqlala, q'onka patzb'il ttziya, laq'b'amil tib'aj ki'j xjal, txjomila tq'ob'a q'achq'al. Ala jun tqanil tu'nju wuqu' kawoq Alianza Maya para la Salud.